nakrzyżać cim zumkły w Betowie. Musimy to zgłosić na policja. Zmusiwanie młodych ledzy do kradzylstwa je przy sprawu. Nerwis gydała memka Kaści. Hanna, chterna raza stolu i Jakuba próbują naleźć z dzinonigłe tusza i szukają szlachów, kradylców, drzewianych rzezbów. Kłeni mume ni żadnych dokazów na to, że weterynusz, co lekarz i bwerder teriera, staryści Jakuba, je kradylca. Szandarowie w taką historię namach gwes nie uwierzył, rzekła Kasia. Meciele gytka te chłopów w karteści kwelegiace. Jest mesa tyś doznele, że mają plan ukradniącu sztaturci z jątigłe nepłemuka ze zypadno kaszy pścigłe muzeum. Wedle mnie to nie je młeźlewi. Muzeum nagwes je zabezpieczony przed kradylcama. Meby równak miele pojechać do Betowa i ugwesnica, że to, co se nama zdywu, je prawdą, dodała Tola. Hanna sa zgłedzała. Wiedziała, że ta sprawa je muszę rozrzeszec. Będący na mulu cały karno. Kasia, Tola, Jakub i Hanna na tych stopach rygnale w stronę muzeum. Jeci je wgłetić cim krzyżać cim zumkły. Udbele so, żeby sa rozdelec. Tola z Jakuba łestele kwel wjazdowi brumę, Jakub prowadzi na zumkłowi plac. Mdzemy żdać na tych kradylców. Weterynusz i jego córka mają statuę płetkać ze swoim drecha. Planowele tyś przeprowadzec ukradł i pse. Żele Jakub płezny teriera starci, to łed razu dowaju zazłunia. Rozsądzała Tola, gdający do Kasie i Hany. Dobro udba. Już memka pójdę do muzeum. Posiukume rzezbę z jątigłe nepłemuka. Powiedziała Kaśka. Zabet ci z trzydnowikłe kunsztu su płekazywuni na pierwszym szosu, by to wścigłe muzeum. Zakrzeżać cich czasów były tam taci izby jak refektusz, to jej judnica, kapleca, dormitorium, myl do spiku. To w tych zalach Kasia i Hanna chcą znaleźć żłobizna z jątigłe nepłemuka. Memka z córku zatrzymały sam w refektarzu i zaczęły płedzewiacy wilci, zajmający całą scenę XV-wiekłowi krucyfiks. Tue zwykłe rycerze nie leno jedle, ale też sam łedlele. Wilci łekna rozwidniałe zala. Płezypad ze słońca rycerze pylele łedzin w kłeminku i górnie. Z szafę, a błekaste, wecygele stacci i sydele do myltechu, kwel wildzigłe stołu. Ale naprzód mele rące. Dla te kwel wędzeniu była myłu wległe w umywalniu. Dzwonu płe łaceznie lawabo. Łepłe widała Hanna. Gwesryt przebiwele w ti średniowiekłewi jednice. Było ima cepło i lubkłe kwel rozpylonikłe w kłaminku ognia, rzekła Kasia. Bene je baro ciekawi. Zdrze na tą płedłega, je na ni widzec krzyżać ci sztompel Betowa. Ciekawi, czy taku była ju łedzy czątku wpływ w steniu tigłe zumkłe? A może zrobile ju łebcias renowację, czy dełeb wiele lat łed budowi wele ten zabytk? Próbowała sa docegać Hanna. Memkłe, tue, ju znalazła wiele rzezbów, rzekła Kasia, wchydający do dywni kaplece krzyżuków. Drzewiani sztaturci z jątek, Chrystus ukrzyżowany i dwóch zlecińców przerzeszonych do krzyża, z jątu Anna z dzieciątka Jezes, Mariu i Józefa, je tyż z jąty nepłemuk.
Memka z córką stanęły przed rzezbu i uwiedzały, co musi teraz zrobić. W tym czasu przed brumą dozwonku dało ciec głosni ściekanie psów. Jako smodu białka i 2 chłopów nie mogło sobie dać radę z karem katuszów. Było widać, że nie rozumieją się nima zajmać. Dało na nich bycie niewiele turystów, a tyż Tola i Jakub, który od razu płeznął psa swojej starości. Ty głębwerder teriera nie płemila z niżydnym innym psa! Załęł i płynękł do zwierzątów. Za nim rygnała Tola i robotnik łechronę, który mu baron nie widział za ten trzusk. To Łeni! Było ciec łełani Kasię, która prowadzała w stronę zlecińców swoją memkę i robotników muzeum. Chudkłech to zadzwonił do szandarów. Łeky załosa, że kradzylów zabytkowych rzezbów szukają już tyle lat. Nikt nie wiedzą, że jednym z przesprawców je weterynusz, jaci zajmu satusza starości Jakuba. Cały szczęście, że sprawa została rozrzeszona. Knypsa błeju, że jego stareszka nigdy ją nie uzdrzy, swojego kłechonigłe terierka.